Helo, enw fi yw Tamar Williams, dw i'n chwedleuwr a mae gen i stori i chi, stori werin o Gymru. Amser maith yn ôl, roedd hen ffermwr yn byw. A nid oedd gan yr hen ffermwr yma lot fawr o arian, ac oedd e'n neud yr un peth pob un diwrnod, sef, mi fydde fe'n agor fyny ei ddrws ffrynt, Mynd allan i'r buarth, godro'i hen fuwch a cymryd y jwg o laeth hufennog a chynnes, a'i gosod ar stepen flaen ei ddrws ffrynt, tra bod e'n mynd ac yn palu yn ei ardd lysiau. Pob un diwrnod yr un peth, godro'r fuwch, gosod y jwg ar y stepen a mynd i balu yn ei ardd lysiau. Nawr un diwrnod, un diwrnod, dyma'r hen ffermwr yn agor i fyny ei ddrws ffrynt, yn mynd at yr hen fuwch, yn godro'r fuwch, yn cymryd y jwg o laeth cynnes hufennog, gosod y jwg ar stepen flaen ei ddrws ffrynt ac yn mynd i balu yn ei ardd lysiau. A wedyn dyma fe'n mynd nôl ac yn codi fyny y jwg i fynd â fe i fewn i'r tŷ, a mi sylweddolodd yr hen ffermwr bod rhywun wedi dwyn modfedd o'r llaeth, bod rhywun wedi cymryd llymaid bach, diferyn bach allan o'r jwg, a dyma fe'n teimlo'r dicter yn codi ynddo fe, achos oedd e'n gwybod yn syth pwy oedd wedi dwyn y llaeth. Y tylwyth teg. Y tylwyth teg, y, y bobl bach, bendith y mamau, Y tylwyth teg sydd bob amser yn cymryd tamau bach, falle yr afal olaf o'r goeden neu y torth o fara sydd yn oeri ar y silff ffenest. Nawr oedd yr hen ffermwr yn wyllt gacwn. Oedd e'n wyllt gacwn a dyma fe'n gweud wrth ei hun, digon yw digon. Dwi wedi cael llond bol o'r tylwyth teg yn dwyn pethau, dwi'n mynd i ddysgu wers iddyn nhw. Nawr, mi oedd e wedi anghofio bod y tylwyth teg yn ein bendithio ni. Maen nhw yn bendithio'r wlad, maen nhw'n sicrhau bod y llysiau yn tyfu a bod yr hen ffermwr yn iachus. Roedd yr hen ffermwr wedi anghofio hwn i gyd, a felly y diwrnod wedyn. Y diwrnod wedyn, dyma fe'n agor ei ddrws ffrynt, yn mynd allan i'r buarth, yn godro'r hen fuwch, yn cymryd y jwg o laeth hufennog a chynnes, gosod e ar y stepen, mynd i Bali, ond cyn iddo fe fynd i Bali. Ymestynnodd e i fewn i'w boced a chymryd mas llond llaw o halen. A dyma fe yn gosod yr halen yn y jwg o laeth ac yn mynd i'r ardd lysiau. A mi ddaeth y tylwyth teg. Mi ddaeth y bobl bach, dyma nhw'n dod yn dawel pitran patran, dyma nhw yn rhoi eu dwylo bach dros ochr y jwg a... a... poeri allan y llaeth halenog dros Gardd lysiau yr hen ffermwr, a hyd heddi ni dyfodd un llysieuyn arall yn yr ardd 'na, dim taten, dim moron, dim bresych, dim byd o gwbl, a dyna sut ddysgodd y tylwyth teg wers i'r hen ffermwr, am fod mor dynn a pheidio rhannu un diferyn o laeth. A dyna yw diwedd y stori.